أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Neubi, ya Allah, ya Allah. Deungon ureueng tulông nyoe lôn neubi ureueng nyan, ya Allah. Beumudah rezeki. Amin. Beupanyang umu. Beukuat iman, ya Allah. Amin. Beujiôh bala, ya Allah. Ya Allah, lôn lakée. Nyang keu, ya Allah. Kabeh. Dua nyang tu. Nyoe dua, khusos dua lapéh. Dua lapéh. Nyoe ngon dua. Nyoe? Nyoe ngon jak jinoe. Kenapa kalian sebut tiga man? Dua jak aja tu. Nyang keu kupike bèk susah-susah pun tu. Ha, khusos jinoe tu. Pada dua lapéh tu. Sama tu ngon jak artinya meunoe tu nyoe lapéh tu, tu jak blang tu. Tak kuat tiga lapéh. Bajèe bantai trok bantai seumayang. Itu nyan, pikiran itu je, je inoe-inoe, pikir. Oh, inoe. Bajèe. Sama dah ureueng putih inoe gampông pinjam dia, mana bajèe nyoe ka am. Am pun jadi, abang nya. Ya, apa boleh? Mana orang dari? Mana? Oh, mana tu? Mana dari sini? Ya. Oh, kadang buang. Cit. Tanyoe ka rayeuk lagèe nyoe, nyoe bu, tapi nyan dah bawa saya hana. Maknanya nyoe mie ni, ha, itu mana iya. Wah, benar. Benar, tapi, kan? Ai, iya, kan? Tapi, iya, betul, kan? Dua saboh untuk jak, saboh untuk woe. Rencana lagèe nyan. Baik, lagèe nyan, cit. Jadi, nyoe nyang kerja untuk lagèe nyoe, yang lapéh, tapi juga betul. Berarti jinoe bajèe seumayang. Nyan, nyan hana undang hebat. Nyan, yo, watèe tu, watèe nyang tu, ha, watèe kelas boy bilang, ha, nah, di rumah tu. Yang penting seumayang bèk tinggai. Ayo saling mengingatkan. Ya. Doa yang kaki tu. Banyak mudah. Ya. Man, nyoe adalah sumbangan seperangkat alat solat. Nyoe nyang geujok lé droe geuh Bang Rijal, Rijal Foto nyang na di Kota Pantau Labu. Ini merupakan amanah beliau seperangkat alat solat nyang geuharapkan Bang Budiman beuna dalam ibadah. Nyoe ka lôn serahkan, beh? Ya, ya. Oke, ya. Meukuseumangat, hai aneuk-aneuk nanggroe. Gata ka tawoe, gata ka tawoe saweue syedara. Beutuwah tuboh lam jeuet-jeuet uroe. Beu-ék meusaho, beu-ék meusaho, beusa